Ni thaizing Thawngṭha bia i hrawm ding dingah cherhchan ah kaa lakmi Baibal Cathiang ka vun rel lai. Matthai dal 12 caang 30 le caang 9 in 40 tiang. Matthai dal 12 caang 30 le caang 9 in Caang 40 tiang. Jesuh nih cun a thawh hna i, Tuchan mi hna, nan van ṭhalo in Pathian zei ah nan hei rel lo hringhran dah? Khuaruahhar pakhat tuah na kan, na kan ti, ka tuah lai lo. Profet Johan, Jonah khuaruahharnak dah ti lo cu khuaruahharnak zeihmanh kan tuahpiak hna lai lo. Ngapi chungah Jonah cu nithum le zanthum a um bantuk khan mi fapa zong cu vawlei cungah nithum le zanthum a um ve lai. Kan tlangtar Baibal caang a simi Filipi dal khatnak caang 20 le caang 9. Sorry, caang 20 le caang 8. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun annih an sung i annih teitu nan si kha nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Cathiang kan relmi cu Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ni thaizing ah a hmasa bik te hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian a min ka ṭhangṭhat i a hlei in hika i ṭuanvo a ngeitu rianṭuanṭi hawi HBC rianṭuanṭi hawi nan cungah hi bantuk caan ṭha na kan timhtuah piaknak cungah tampi kaa lawm. Thonghnih le kum 23 January thla na hlei nga ni ah caan na rak kan pek na tein kanmah peng area khualtlawnnak Zokhawthar Khrihfabu ah caan ka hmang i an Khrihfabu dihlak khi an rak zaw dih i cu tlangrai nih cun a ka phak ve i nan sinah ṭhawngṭha bia ka rak chim kho ti lo i siaherhnak le zawnruahnak in a thar in hi bantuk caan ṭha na vun kan timhtuah piak ṭhan tikah hin ka lunglawmnak tampi nan cungah ka ngei i kaa lawm tuk hringhran ti kha hun langhter ka duh. Atu lio ah ka rianṭuannak cu Zokhua Area Christian Fellowship ah pastor, ZACF pastor in ka ṭhut dir lio a si. I hika hmun te hi kan siangbawi Laura Carson nu le Carson bawipa hika pulpit zawn te ka dirnak zawn te ah hin bukte an rak tuam i an mitthli a rak tlaknak hmun te a si. Hi vanpang le hi lungrual hna hi Johnson siangbawipa saduhthah hi Laimi Khrihfabu pi hi lung bantuk in an zumhnak fek selaw ṭhial khawh lomi dirhmun ah um zungzal hna seh ti ruahchannak he lung biakinn hi a rak ser, a rak sak ti hi a kan nunnak ah philh lo ding a si. Cucaah cun hi hmun le hma hi a thianghlim tukmi hmun le hma Laimi Khrihfa kan thawhkehnak hmunhma a si. Nihin ni ah kan rianṭuannak keimah pumpak in i dang hmanh sehlaw kan hmit kan semka tein kan ṭhannak thlarau tirawl a kan cawmtu Khrihfabu a si tikah khuazeika kan kal zong ka kan philh lo. Nihin ni tiang ka fale hi kan chaskuai hi an cawng peng. Fa pahnih ka ngeih nain an ṭa far tein kaan an um ko. Ka pa kan in zul lai lo an ti, ka zul duh hlah u ka ti ve hna. I, i hika tein a nuam tein um ve kan ti duhnak cu kan thinlung tein hika te hi kanmah Khrihfabu a si zeitik hmanh ah philh ni a um lo ti te kha ka biahmai ṭhi te ah von chim ta ka duhmi si. I nihin ni ah Paul nih a kan cawnpiakmi Filipi cakuat chung te kha nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal ko tiah a kan ti tikah thinphannak zeihmanh um lo, hmailei kong zongah thadernak, cun derthawmnak, ṭihphannak pakhat hmanh um loin ralṭha tein dir ko u tiah a kan forhfialmi tlangte a si bantukin tukum kan tlangtar zong hi Bawipa kan teinak ti a si tikah a hmasa bik tiah kan theih dingmi cu kan hngalh dingmi cu kan tei hnga dingmi hi ahodah an si? Kan tei hnga dingmi kan ral cu ahodah si? Kanmah lila hi a si ti hi fiang tein chim ka duhmi a si. Cucaah cun phundang ka chim ahcun mah le mah i tei khawhnak cu hika hmun Bible ca nih hin a kan fialmi zong a si. Cucaah cun kan tei dingmi ral pakhat cu kanmah le kanmah i teinak hi a si. Phundang in ka chim ahcun mah sining i hngalh cu teinak a si. Vawlei cungah Khrihfami kan sinak ah mah sining kan i hngalh lo tikah cun kan ṭhawng ko, kan fim ko, kan thiam ko, kan za ko timi nih hin teinak a chuahpi bal lo. Cucaah cun Baibal Cathiang nih Pathian hmai ah mi chambau ka si a timi cu mi lunglawmmi an va si dah tiah Matthai dal nga chungah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Pathian nih hin miṭhawng miza nak in mi chambau mi santlai lo tete hi a hman deuh tawn hna ti hi Bible chungah tampi kan hmuh khawh. A hlei tein tuzing ah kan Bible hmunhma hmunhma dang tete zongah tampi um ko lai natein Pathian sal ṭha hna an nunnak le Pathian nih a kawh auh ning te hi a vun chim ta ka duh i Moses hi a auh tikah Moses nih a lehmi cu kei cu biachim holh ka thiam lo mi ka hak ka si lei chung ka aa ka si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hman ṭhiamṭhiam. Gideon zong Bawipa hi Israel rampi Israel miphunpi zeitindah keimah nih cun ka chanhchuah khawh lai? Keimah cu Messiah Manasseh phun chungin phun niam bik ka chungkhar mah a hme bikmi ka si i zeitindah Israel pi cu ka hruai khawh lai tiah a rak ti. Cu ṭhiamṭhiam in Jeremiah zong zohhmanh Bawipa ngakchia te pe ka sarih cu holh zong ka thiam lo a ti i Pathian nih a kawh auh ko hna. Pathian nih a herh a ti ahcun a thim hna i a kawh ko hna. Anmah sining nak nakin an herh nak zawnte zoh in Pathian nih hin a kawh zungzal hna ti hi kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih a herh lo ahcun a ko ve hna lo, a kawh lo tikah cun a hmang ve hna lo ti hi kan hmuh khawhmi a si. Nithaizing ah kan tlangtar he a hun i pehtlaimi David ralṭhatnak le teinak a hmuhnak kong hi mi tampi nih an chim cang lai. I kum khat chung a chim zong an chim rih lai i kei nih cun hi kong hi chim lo tein Jonah ralṭha kong te hi chim kaa tim. Nihin ni ah zeiruangah tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih cherhchan aa lakmi tampi a um. Sinain Biakam Thar chungah hin amah Bawi Jesuh Khrih nih a hmanmi Baibal Biakam Thar ah Jonah kong hi a chimmi hi khuaruahhar ngaite a si. I Jesuh nih a thawh i tutan tunai ka vun relmi tuchan mi hna nan van ṭhalo in Pathian zei ah nan hei rel lo hringhran dah? Khuaruahhar pakhat tuah na kan ti, ka tuah lai lo. Profet Jonah khuaruahhar dah nak dah ti lo cun khuaruahharnak zeihmanh ka tuah lai lo, a ti. I Jesuh hrimhrim nih khuaruahharnak lakah hin khuaruahharnak kong pakhat te a chim i cucu Jonah khuaruahharnak kong te hi a si. Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih khuaruahharnak kong kan tuahpiak ko, kan chim ko, kan tuahpiak ko tiah an nawl len natein Jesuh Khrih nih a duh lo. Sihmanhsehlaw Jonah khuaruahharnak dah ti lo cu ka tuah lai lo tiah a ti. Amah Jesuh Khrih hrim vawlei ah vui le phum a si te lainak kong kha Profet Jonah hmangin hi a sal ṭha sinak kha Pathian nih a hun tarlanghmi zong kha a si. Cucaah cun Farasi mi hna le tlangbawi hmai ah hin khuaruahhar kong chim ding ah hin Jesuh nih hin Jonah hi a zahpi hrimhrim lo timi te hi kan hmuh khawhmi a si. I pakhatnak te ah Jonah a lungput te hi vun langhter ka duh. Hebrew miphun sinak hi a zahpi lo, aa pheh lo. Pasal ṭha nih cun a miphun kha a zahpi lo, a dirpi a ngamh. Hi tluk miphun dang lak le buainak lakah a sining aa thuh nawh lo ti te kha Baibal ah a langmi si. I Pathian minung kan sinak, Pathian zumtu kan sinak hi khoika hmun hmanh ah hin zahpi ding kan si lo zia le pasal ṭha Jonah nih cun khuazei hmun hmanh ah zei bantuk dirhmun, zei bantuk sining zongah Hebrew miphun a sinak te kha a zahpi bal lo ti te kha a kan cawnpiakmi si. Phundang cun a biakmi Pathian a pawn chuah lo ti kha si. I lawng cungah khan a um tikah cu lawng chungah cun buaibainak tampi a hun i thawk cang kha Baibal caang ah tampi Noah kong kan rel tikah khan a sorry Jonah kong kan rel ah nan theih dih bik khi a si. Cu tikah lawng rianṭuantu pawl nih zei rian dah na ṭuan, khoika dah na rat, zei miphun dah na si tiah an hal tikah Jonah nih phehthuh lo tein Bawipa, vancung Pathian, rili le vawlei a sertu a biami ka si tiah a chim. Cucaah cun a biakmi Pathian kha a thinlung dihlak in phehthuhnak pakhat um loin a dirpi ngammi kha uar a um tuk timi hi an ti ciomi a si. Cucaah cun ram ṭha, ram nuam, phun nuam, inn nuam hna kan um tikah hin zumtu tampi kan nunnak ah hin aa thlengmi tampi kan um. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zapi hmai ah amah mi ka si lo tiah aa phehmi cu vancung khua i ummi ka Pa hmai zongah cuticun ka ti ve hna lai tiah a rak ti duhmi te kha a si. I Muslim ram hi Khrihfa hremnak le thahnak a tam biknak ram a si bantuk tein Syria ram hi Khrihfa aa hngilhnak hi caan saupi a rak si natein Khrihfa ṭhanghphawhnak biatak tein a rak um i cutikah cun Khrihfa hi an karh tuk sual lai tiah Baibal ca vialte hi uk thong khat leng hi Mosul timi an khuapi ah an rak khanghpiak dih hna. Cun Khrihfa hna an nunning hi an zoh tik hna ah an nunning le an i dawtning hna hi a hmutu mi hna nih Khrihfa mi hna cu an i daw tuk tiah an nun zoh in Khrihfa a lutmi zong tampi cu Khrihfa ṭhanghnak chungah cun rak hmuh khawhmi a si. Tunai te ah chungkhar pakhat hna cu cucu Muslim hna pawl nih cun an tlaih tikah a fapa min te hi Khrihfa min si George ti si. A nu nih a sian lo tuk tikah fa na min hi kan thlen lai Muslim min in kan thlen lai i Khrihfa ka si lo tiah na ti lai i hi thong in hin na luat ko lai tiah a nu nih a fial. Asinain a fapa te nih a lehmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah mi ka si tiah zapi hmai ah aa phuang ngammi cu vancung khua i ka Pa hmai zongah cuticun ka ti ve lai tiah a leh tikah a nu chim awk zeihmanh a um lo. Cutite cun Bawipa ca an sining kha an phuan ngam. An dirpi ngammi te hi tuzing ah vun chim ka duhmi a si. Cun pahnihnak ah a sualnak aa phuan ngam Jonah hi. Jonah cu Pathian ralchan in Pathian sinin ka zaam tiah lawngcawng tu hna sinah a vun chim tikah lawngcawngtu pawl cu an thin a phang ngaingai. Cu tikah Jonah pasal ṭha nih Pathian sinin a zaamnak kong a phuan ngammi hi a khuaruahhar ngaite a si ve. Pathian bia el in a um ṭhutnak, a umkalnak kong kha ralṭha tein a phuan ngammi hi khuaruahhar tuk a si tiah an chimmi a si. Tuchan zumtu tampi sualnak zong kan i phuang ngam lo, sual ngei lo bantuk kan um i kan tuahmi sualnak le mi nih a hmuhmi le relmi tampi kan tong fawn. Bawi Jesuh Khrih nih Jonah cu zei ruangah dah hi ti hi te hin biakam thar ah Jonah khuaruahharnak dah ti lo cu chim kaa tim lo a timi cu a thinlung put kha a duh tuk caah a si. Bia-el in kal a fialnak hmun a kal lo na tein a lungput hrim miphun a zahpi lo. Hebru miphun a sinak a zahpi lo. Cun pahnihnak ah Pathian a biakmi Pathian a dirpi a ngam. Pathumnak ah a sual aa phuang ngam. Cu lungput le sining nih Farasi le phungbia cawnpiaktu hmai ah Bawi Jesuh Khrih nih Jonah kong chim ding hi a zahpi lo nak a si. I thlichia nih tilet nih cun lawng cu a hun den cuahmah tikah hi thlichia pi hi zeitindah kan daihter lai tiah an hun ti tikah Jonah nih aa thawhmi cu hi ti chung hin ka hlonh ko u, thlichia hi a dai ko lai tiah a ti hna. Hi thlichia pi nih aan cilmi hna a ruang hi keimah ruangah a si tiah a ti i aa pheh thuh lo, aa thuh nawh lo a sining kha ti chungah ka paih u tiah a ti ngam. Nihin ni ah keimah ruangah mi an buai, harnak an tong ti a theih tikah Jonah nih hin aa pheh lo. Phehthuhnak zeihmanh a ngei lo. Nihin ah an tuah bantuk a tuah bantuk tein a in ngam. Nihin ni kan ram kan sining ah kanmah ruangah Khrihfabu maw, sang ah maw, veng ah maw buainak a chuah tikah Cu thil sining chungin chuahtak ngamh zong hi pasal ṭha hna dirhmun a si. Khrihfabu ṭhancheutertu, Khrihfabu a buaitertu hna hi Khrihfabu zongah i tenh lengmang ding a si lo tiah kei cu ka ruah. Cu zawtnak nih cun Khrihfabu kha a zawtter chin timi hi ka hmuhmi a si. Mifim hna nih an timi cu Tuah ngam sawsawh hi ralṭhat a si lo i tuah bantukin in ngam hi ralṭhat a si tiah an rak ti. I tahchunhnak pakhat Moravian timi Khrihfabu hna hi hlanlio tlunkal a rak har lio caan te ah Pathian ṭhawngṭha karhter an duh tuk ca hin vawlei khuazakip ah an rak kal. I Pathian ṭhawngṭha chim dingin an rak kal hlan ah hin zeidah an tuah tak tawn timi thil pakhat te cu funeral service ruak thlahnak program thlacam piaknak te hi an rak tuah piak hna. A ruang cu zei ruang dah si ti ahcun an nung in an kir ti lo ti kha an ruah hna caah khan a si. Zeicahtiah an i pumpek ning hi chungkhar an dawtmi hna an chungkhar hna kaltak in a nung in kir ti loin ramcar rammui mi sa eimi hna sinah hin pumpek in an nun an pek tikah kir ti dingin an timh timh le ruahmi an si lo tikah hin funeral service ruak thlahnak program te hi an kal hlan ti an tuah piak tawn hna ti si. Cucu ka ruah har ngai ngai te a si. Laimi Khrihfa kan pale hna tuanbia te zong vun zoh ta ka duhmi cu Sang Fen le Reverend Sang Fen le Reverend Sang Ling hi khual an tlawn lio ah khua khat ah an lut i tlun inn an rak onh hna lo. Leng ah an rak ihter hna i cu chapchap ahcun bongbong an rak tum hnawh hna. Zan khuadei hngilh lo in hna an hnawh hna i bongbong an rak tum hnawh hna ti a si. Cutikah Reverend Sang Lin cu a thin a hung tuk i Reverend Sang Fen kha ka nau ka ho ka chuah cang lai hih tiah a ti ti si. I ka ho a timi cu Reverend Sang Ling cu Zathang hrin sangpi chung a si. Phunsang ka sinak hi zei ah dah ti khi chuah ka le chim kha a hun duh i a thinhung tuk cang i Sangfen nih a timi cu ka u na ho cu chuah duh hlah tiah a rak ti. Cu bantukin kan pale hna nih an thinhun lio zongah u le nau an i ti khawhnak te hi khuaruahhar tuk a rak si. An thinhun lio ah Pathian riantu kha hmai an suanter i an thinhunnak kha hmai an rak suanter lo ti te hi kan hmuh tikah cawn awk tlak tete a si. Cucaah cun thinfualnak, nunṭhumnak le dawtnak hmual nih hin minung kan nunnak ah teinak a kan pek zungzal timi te zong hi tuzing ah hun chim ka duhmi a si rih. Minung nih cun lawng leng ah Jonah cu an hlonh i sihmanhsehlaw Pathian nih ngapi paw chungah ṭha tein a rak kilven ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. I lawng cawngtu hna nih cun lawng in ti chungah an hlonhnak tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan Pathian nih a nunnak maw lo tlau sual lai tiah a nunnak hloh a siang lo i ṭha tein a fim i ngapi kha a himnak ding caah Pathian nih a hman ti te kha kan hmuh khawhmi a si. Minung kan luatnak, minung kan sinak sungzatlak kan tonnak ah hin nga bantukin himnak Pathian nih hin lam a kan hmuhsak zungzal i Pathian nih hin lam a kan kawlpiak zungzal ti zong hi philh ding a si lem lo. Ngapi paw chungah um dingin lawng in rian a ṭuan rih lo. Tileng ah nga nih a chak khawhnak zong kha Bawipa rianṭuannak ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun luatnak le zalonnak a kan pe ṭhantu zong hi Pathian a si zungzal timi te hi hi tuanbia te nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Jonah dal hnih caang kua ahcun Jonah nih Bawipa cu teinak a si tiah a phuanmi te hi kan hmuhmi a si. Cucaah cun Jonah cu nga rawl Nga pawpi chungah a um nain nga rawl ah Pathian nih a hmanter lo i amah himnak tu ah inn ṭha tu ah khan a sersiampiak timi te hi Jonah tuanbia in kan hmuh khawhmi a si. Nihin kan ton cuahmahmi kan si ding le kan boruak kan hei ti ko lai. Kan miphun ningpi in a fak bikmi nganfahnak in kan um lio a si. Ruahchannak a dong i kan khuaruahmi ni ah zong a pingpang aa su dih i kan nun a rit, ruahchannak a dong, retheihnak he kan nun ah hram fakpi kan nun ah hin a si i cu retheih le sivanghnak le harnak nih cun a kan mawngh cuahmah lio caanpi a si. Pawcawmnak siseh, ngandamnak siseh, kan fale fimnak cawng cawnnak kong hmanh ah hin biahalnak tampi a hung um i nihin ah hin kan nun a rit, kan lungdong a fawi, ruahchannak a dong cuahmahmi dirhmun ah kan panh lio cuahmah ah hin zeitindah khua kan sak lai i kan nun lai ti hi a har ngaingai. Scotland ram hi atu Kawlram bantukin civil war an rak tong ve i catial thiampa Ironside nih ca a ṭialmi cu mangṭam a rak tlung i cu speedwin sitpi a rak tlun tikah cun mangṭam nih a phak tik hna ah voikhat zing cu nuhmei nu te le a fanu te cu zan thaithawh kan chuang lai tiah an ti tikah a nu nih facang pung kha a vun leh tikah pawng a leh tikah facang pakhat hmanh a um ti lo. Cu tikah facang pung cu a zoh i facang a um lo tikah a ngaih a chia tuk i facang pung te cu aa tlaih i a ṭap cuahmah. A fapa te nih a hmuh i ka nu facang pung pawng tein na ziah thawng te kha Pathian nih a theih ko dakaw tiah a hnemh ti si. Nihin kan sining le kan dirhmun hi minung sinak in i hnemh khawhmi dirhmun le sining ah kan um ti lo. Kan ril a cat, kan pawngkam ah hin sivanghnak le thih le lohnak le thawng le pang le ngaihchiat biathli tlak lak lawng te nih hin a kan thuam lio a si. Minung nih hin in khawhmi, hnemh khawhmi dirhmun ah kan um ti lo. Salm caṭialtu pa nih a thuk bik muihnak horkuang a timi cu si. Nihin kan kal cuahmah mi hi. Sihmanhsehlaw cu a thuk bikmi horkuang ahcun Pathian thluachuah ruah hi nikhat cu a sur ṭhan lai ti hi caṭial thiam tampi nih an hun tharchuahmi tampi a um ve. Albert Schweitzer an timi pa hi PhD fimnak in fimnak PhD phun li a lami a si. Sinain a rianṭuannak hmunhma hi Africa laifang misifak mihar hna zohkhenh dingah a kal i a ṭuan hawi hna nih an kawl lengmang ma hi pa hi khuazei dah a kal hnga doctor palipi zong a la i zei ruangah dah khoika dah a loh hnga tiah an kawl ciammam i Africa mi hna sinah an va hmuh. Zei ruang dah hi tluk mifimpi nih hika hmun ah rian na ṭuan tiah an hal tikah ruahchannak a ngei lomi hna, misifak hna, miharmi hna, hnabei dong vang a saimi hna ka sin i an rat tikah hin Jesuh Khrih mui ka hmuh a ti. Ni ni ah hin kanmah himnak le kanmah pawkhimnak le kanmah ca lawng ah hin mitthli tlak ding a si lo tu caan hi. Kan pawng kan kam ah kan pawng kan kam ah zeidah thil a cang mitthli tlami hna harsami hna hnabeidong ummi hna ca hin mitthli tla in kan nun caan a herh zong a herh tukmi caan a si. Cucaah cun ṭhawngṭha bia chim man ah hin capo saih ding si lo tiah ka ruah tu lio ah cun ka uar theng lo. Ni le kheh tuk zong hi ka uar theng lo. Zalang tlampi zongah Facebook zongah i tar tuk ding hi ka uar lem lo. Kan chan a sining hi a fak tuk intuar a har tuk lio caan ah hin kan mitthli hi midang ca hin kan kut hi kan samh awk a si. A chim rihmi cu zeidah si ti ahcun biakinn darkhing aa tummi biakinn darkhing thawng kan theihnak hmun le hma i va ṭhut va dir konak nak khin hell ram kutka ah va ṭhut i khamhnak dawrte va tuah khi ka duh deuh a ti. Cucu zeidah a ti duhmi si? Hika him tein Pathian kan ṭhangṭhat khawh, biakinn darkhing thawng kan theih khawh, nuam tein Pathian kan ṭhangṭhatnak nak hin Heram thihnak kutka pawng te i khamhnak dawrte, khamhnak dawrte timi cu kan ti khawh zat tein khamhnak dawrte tuah le samh hi a kan fialmi si. Cucaah cun teinak kan timi hi nganfahnak le harnak in hrinmi a si. Nganfahnak le harnak aa tel lomi teinak cu teinak sasawh menmen a si. Cucaah cun kan pu le kan pa hna missionary hna tampi nih nganfahnak le harnak hi an rak i thim deuh. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih baro a kan vuihtak bik mi pakhat te cu vawlei nih harnak an pek hna lai a ti. Ka zultu nan si ruangah hin nan harnak le sunghzatlaknak nan tong lai lo tiah a ti hrimhrim lo. Nun damnak, nun saunak nan hmu lai tiah a ti hrimhrim lo. Nan rum lai, nan lian lai tiah a ti hrimhrim lo. Harnak nan tong lai tiah a kan ti. Jonah aa citmi tilawngpi cu thlichia nih tilet nih a vun pah tluahmah natein thlichia nih le tilet nih a tei kho lotu Pathian kan ngei. Jonah himnak caah lawng a um ti lo natein Pathian nih ngapi a hman. Cu lawng cu Tarsas khua lei ah kum thum ah voikhat a kalmi lawng a si. Jonah aa ruahnak ahcun maw caan ṭha bik te ka hmu hi tilawng kum thum ah voikhat a kalmi tilawng te caan ṭha cam rem tuk pei ka hmuh hi tiah a lungsi tuk natein Pathian tinhpiakmi lam a si lo cu lam cu. Nihin ah tluang ngaite le rem ngaite in kan nikhua kan caan hna kan hmanmi hi Pathian a sunhlawih lo, aa lawmh lo caan zong a si. Nihin cu Salm tum Sunday kan ti i ti. Kan Bawi Jesuh Khrih sunparnak he Jerusalem cuan in a luh lio caan a si. Bawipa min a rami siangpahrang cu ṭhangṭhat si ko seh, sunparnak co ko seh tiah mipi an au i Hosanna tiah puan an phah i kuhcuk hnah an phah i an don len lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem cuanh in a mitthli a tla i a ṭah lio caan kha a si. U le nau hna, Minung le minung kan i conglawmhnak ni le caan hna, kan zubili hna, kan ciwi hna, kan meeting hna, kan pengpumh hna, Pathian kan biak pumhnak hna hi a caancaan ahcun Pathian aa lawmh lo caan a tampi lai tiah ka ruah. Zei ruang ah dah Jesuh Khrih hi a ṭah hnga? Puan phah timi cu siangpahrang, vawlei siangpahrang a simi hna, siangpahrang mi hna upatnak caah puan hi phah phung a si Judah phung ah. Cun kuhchuk hnah cu kuhchuk hnah an phahmi cu ral tuk an kal tikah ralkap hna teinak in an tlun tikah kuhchuk hnah an phahpiak tawn hna. Hosanna timi sullam cu Mirang nih please save or save now an ti. Zaangfahnak tein kan khamh, atu ah hin kan khamh timi khi si a sullam. Cucu nihin ni ah mipi tampi nih kan au. Au phu si. Zei ruangah cun uknak ṭhalopi, Rom uknak ṭhalopi tangah khan caan saupi Judah mi hna kha an temtuar tuk, an nganfak tuk cang i an celh hrim ti lo. Save now timi cu now timi cu atu bak ah hin kan khamh tuah Bawipa. Instant emotion a fak tukmi an lungduhnak kha siangpahrang kan ngei lo siangpahrang an duh tuk anmah Judah siangpahrang ngeih an duh tuknak kha an phuan i Bawipa atu ah hin zaangfahnak kan khamh tuah tiah an kun i Hosanna ti an aunak kha si. Ni nih kan ram kan minung hna kan mipi hna zong nih cuticun kan au cuahmah ve ko kan au cuahmah ve ko. Ni nih kan au ding hrim cu Hosanna bak a si ding si a hmaanmi si. Bawi Jesuh Khrih cu la te aa cit i Jerusalem lei ah khuachung ah cun a lut cuahmah. Teinak a hmumi hna ralkap hna le ralbawi hna le hruaitu uktu hna hi zeitik hmanh ah la an i cit bal lo. Sunparnak he an luh tikah rang tu hi an i cit tawn. Sinatein kan Bawipa Jesuh Khrih cu la fate aa cit i cu la te nih a langhtermi cu daihnak, remnak, teidornak te he hi vawlei ah a runnak te kha a langhtermi a si. Sinatein Judah mi ruahnak le kan Bawipa Jesuh Khrih a ruahnak cu cu ni ah cun aa kalh ruangah khan a rak ṭahnak a si. Cu ni ah cun Judah mi hna nih vawlei sunparnak, vawlei ṭhawnnak, cahnak he vawlei uktu siangpahrang dirhmun in an rak don. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun cuticun a ratnak kha a si lo i van sunparnak he teidornak he daihnak he la fate cit in teidornak nun he a rat tikah an ruahmi aa kalh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭah ruangmang kha a si. Nihin ni ah hin Pathian sunparnak kan pek tawnmi hi kan nganh ve tawn maw ti te kha vun chim ka duhmi si. Cucun Israel mi hna nih hin ṭih hlah u, phang hlah u timi Pathian aw an an theih fatin te hi an thinlung ah hin an i lawm, an tha a tho. Zei ruang cun Pathian nih hin pakhat khat kan cungah thil a tuah cang lai, teinak a kan pek cang lai ti kha an theih tikah an i lawm tuk. Vawlei cungah a ropui taktakmi Mizo holh i lak pa kan ropui timi zei dah sin ti kan thei cio ve lo. Ma cu si. I thongkhat zakua le sawmruk le kum sarih ah niruk ral timi Israel an dohnak ral a si. Khuaruahhar tuk a si. I Israel cu ram hmete a si i ralkap bu thazaang tampi nganpi nih an doh i Egypt ralkap hi mu thong 80, Syria ralkap thong 40, Jordan ralkap thong 40, Arabian ralkap thong 20, Iraq ralkap thong 5, an zapi fawn ah ting khat le 80 le thong nga ralkap bulpi nih an doh. David nih a timi cu fei le nam in nang nih cun na kan chuah hnawh. Asihmanhsehlaw keimah nih cun zei ah nan rel lomi Pathian min in kan chuah hnawh ve tiah Israel cu a au ve. A hlan ah cun Goliath cu minung mit in a zoh tikah cun a ther in an ther. David nih cun thlarau mit in Pathian aa bochan i cu Goliath nakin a lianngan deuhmi, a ṭhawng deuhmi Pathian ka pawngah a um ko ti ti a zeiti hmanh poi lo. Cu bantuk cun zei ah na rel lomi na zawmhtaihmi Pathian min in kan chuah hnawh ve ti tikah Israel cu an vun doh ciammam i niruk chungah Arab vialte tingkhat le 85 cu Israel nih a tei cikcek hna. Khuaruahhar a si ning hi. Cucu vawleipi a ther dih. Niruk chungah Israel rammi te nih cu a pawngkam Arab ngampi tingkhat le 85 ralbupi cu chikkhat te ah niruk ah a tei dih. An ningzah celh lo tuk ah hin vawlei hmai in khap lo ti si cu Arab miphun pawl cu. Cucu zei ruang la si Pathian thlarau nih a thuam i Israel cu ram hi tuaite zeihmanh a si lomi ram te cu Pathian nih ṭhawnnak in a thuam tik cun vawlei ah teitu a si ti kha fiang te kan hmuhmi a si. A donghnak te pakhat ka chim lai. Veikhat ah tingtang a rawk dengmangmi te tarpa te nih zuar aa tim i a hun zuar tikah cun mah na tingtang hi ka tingtang hi zeizat dah nan duh hnga tiah a ti tikah ah Dawla 200 lo cu kan ngamh lai lo tiah a ti. Ah, a si ma? A si cun a ti. Ki tingtang tum thiam pa te kha a vun au i cu ting a vun tumter. A tunter ciammam i aa dawh tuk i dawh taktak in a tum tikah an khuaruahhar tuk i atu hi tah zeizat dah pek na kan ngamh tiah a ti tikah dawla 2000 a ti. Dawla 2000 cun a zuarh. Ti duhmi cu Dawla 2000 man tingtang a hung man kaih in cu tingtang te cu a thiam lomi nih tummi nakin dawla 200 man te a thiammi nih tummi kha ngaih a nuam tuk. A thilrinak le a ṭhawnnak nak nakin a hmangtu a tumtu hi biapi deuh kan si. Cucu biaknak kan zumhnak le Pathian rian kan ṭuannak zong a si. Nihin ni ah nga fanghnih le changreu hlum nga cu Pathian nih a hman tikah cun minung 5000 pawkhimnak ah Pathian nih thlua a chuah i David nih a hmanmi chai le ṭolhṭang hlum nga te zong cu Pathian nih a hman tikah cun ral nganpi teinak ah a kan hmanpiak. U le nau hna, na thiamnak, na sining te hi dawla 200 man te sihmanhsehlaw Pathian nih aan hman ahcun dawla 2000 man nak nakin na ṭhawng deuh lai, na sunparnak an pek deuh lai. Cucu philh hlah. Pathian i bochan teinak na hmuh lai. Cucaah cun Pathian nih hin an umpi Pathian bochan tein nangmah tlinnak kha i zoh hlah. Nangmah tlin lonak kha i zoh hlah. Pathian kha zoh law hmai a kal ko. Zeicahtiah teinak petu Pathian kan ngei. Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.